Bueno, pues aquí tengo un problema con esta máquina. Es una 7900. Eh, el cliente me la trajo porque hacía un ruido aquí adentro y él creía que era el clutch. Se lo cambió y que pues el clutch no es nada barato. Aquí en Estados Unidos cuesta como 700 o 800 dólares. Se lo cambió y dijo que funcionó poquito, pero enseguida siguió haciendo el mismo ruido otra vez. Y me la trajo aquí, pero el ruido que hace, ahorita no la puedo calar porque también se le chingó el sensor de la presión. Por eso no la puedo echar a andar para que oigan el ruido que hace. Pero cuando hacen ruido aquí adentro, no tiene que ver nada, no es casi nunca es el clutch. Son los engranes que van de aquí a aquí. Los engranes, como los valeros, a veces se friegan y el ruido que hace está mayugando los valeros. Y ahorita voy a destapar esta de aquí, de esta parte y de aquí también, para ver qué es lo que tiene, porque hace ese ruido. Bueno, aquí ya quité esta parte. Y una cosa que se puede hacer para checar los valeros o los engranes es que esta parte tiene que girar. Esta parte tiene que girar libre con la pura mano. Y esta simplemente está pegada. Esta base tiene que dar vuelta aquí con la pura mano. Le das poquita vuelta aquí y tiene que girar. Si no gira, si esto no gira, es porque los engranes están pegados. O el valero, normalmente el que se chinga es uno que está aquí. El que agarra el primer valero que está por aquí es el que se chinga normalmente. Y esto cuando se chinga también a veces se pega y no da vuelta para nada. Y por eso algunas veces cuando prendes la máquina y no jala, cuando prendes la máquina y accionas el clutch y el motor se apaga, es porque eso está pegado y no deja trabajar. Así que ahorita voy a destaparla de aquí también, para ya quité esta parte del clutch de aquí. Lo que necesito quitar es esta base. Este seguro lo lleva allá adentro, ya se lo quité. Aquí ya nada más destaparla de allí, de acá, y este sale para aquí afuera. Y aquí así es como está por dentro. Tiene estos dos
grandes aquí de este lado. El que vamos a revisar es este de aquí. Es el que viene de allá del clutch. Este que no se mueve todavía. Se supone que está libre y debería de dar vuelta así nada más con la pura mano, pero no da vuelta. Que esta madre, para sacarlo intentamos darle unos golpes aquí, ya sea con si puedes usar algo que amortigüe los golpes, no directamente con el martillo, porque estos dientes son fáciles, se quebran fácil. Ya me pasó una vez, estaba uno bien pegado y le di golpes con los martillos y se quebraron unas esquinitas aquí. Pero si puedes usar algo para amortiguar los golpes, o algo, cualquier cosa que pegue en el centro, no algo así, cualquier perno para golpearle directamente en el centro y ya sale para el otro lado. Ahorita deja quitar este. Bueno, ya lo quité y así es como sale. Esta es la parte y los valeros de allá adentro. Deja usarle a ver si se alcanzan a ver ahí esos. ¿Se alcanza a ver? Enfócalo un poquito, ahí está. Esos valeros. Son los que estaban dañados, los que están madreados, pues. Tiene dos líneas de valeros, una arriba y otra abajo. Tiene dos. Los que se madrearon fueron los de arriba, pero estos valeros es bien difícil de quitarlos porque entran a presión y son bien está bien delgadita la lámina y los meten a presión, y aquí está bien difícil para quitarlos. Ya se empezaron a caer. Valeros están sueltos, son los que estaban pegando, y aquí pues estorbando aquí y haciendo ruido. Y pues ese es el problema de esta. Lo que puedes hacer es que esos valeros son bien difíciles de quitar. La base donde está el valero es bien difícil de quitar, y yo lo que hice en la otra que arreglé fue quitarle todos los valeros que estaban sueltos, que es la primera línea de valeros, la primera hilera.
y le dejé nada más una. Porque aparte de que no pude encontrar esos valeros, no podía quitar el otro. La otra máquina que arreglé la dejé nada más con una línea de valeros. Y pues jala la máquina. La máquina sigue jalando bien. Y pues es lo que se puede hacer en este caso. Porque esos valeros son bien difíciles de quitar. Y aquí es donde lleva dos líneas de valeros, pero puede jalar con una sola, así que eso es lo que yo hago, porque no hay forma de quitar esos valeros, o por lo menos yo no tengo las herramientas, y es lo que hago, y es lo que pueden hacer para arreglar ese problema. Bueno, pues cualquier duda o pregunta ahí en los comentarios, y cuando tengo chance, a veces tengo chances y puedo, los contesto. Okay. Este es el clutch que le puso. Está completamente nuevo, y pues fue un gasto innecesario. No sé si la otra persona que se la arregló le recomendó cambiarle el clutch, o fue idea de él, pero un gasto de $800 nada más por no saber dónde está el verdadero problema.